Pennock ar gegol i Llanelli. Nathan Peat. Diolch yn methu llawer o'r heiniau yn yr awyr. Robles yn ei gwiro hi'n ôl at Aaron Williams. Dyma'r Aaron Williams arall. Yn drech na Sean Cronin. Y peniad! Yr arbediad yn un hawdd i Alex Pennock. O'r peniad gan Jordan Davies. 4 munud a hanner ar y cloc. Aaron Williams unfer at Jordan Davies. Cyfle am y croesiad efallai ar yr ail gynnig, os nad y trydydd efo hyn i Williams. Mae wedi twyllo'r amddiffynwr at y postyn pella. Aaron Edwards yn mynd amdani milithrodd wrth iddo fo gyffwrdd ar bêl. Edrych ar ei draed Aaron Edwards. Ond hanner cyfle os na 3/4 yn fan yna i'r hen ben. Coming at Aaron Edwards. Tristan Jenkins. Can yn ceisio aros rhag i fod o'n cam sefyll. Mae yna gyfle ar yr ochr bella i Jack Norris. Os di Norris i fewn amdani yr ergyd gan Can. Mi gymodd i wiriad ar y ffordd. A mi oedd Alex Brown y tu ôl i hwnna'r holl ffordd, ond cyfle da i Ethan Can. Cronin. Jenkins, cyrraedd y bêl cyn Ethan Roberts. Jenkins yn cario'r bêl yn bell o amrediad gan Tristan Jenkins. Maen nhw'n hawlio bod yna lawio yn y fan yna, ond na, meddwl Mr Williams. Lloyd. Yn ôl at Morgan Evans. Evans yn edrych am Can. Mi gafodd y gysylltiad ar bêl ar arbediad gan y golwr. Yn un campus, Alex Brown yn lawr yn isel i'w chwith. Yr ergyd gan Ethan Can. A mae'n mynd allan am gic gornel i Llanelli. Aaron Edwards. Sanca fwy effron ar Robles. A mae'r bêl i gyfeiriad Ethan Can. Can. Peat ar gwaith amddiffyn. Mae dal yna i Llanelli. Tristan Jenkins. Jenkins! Tristan Jenkins, hanner awr union ar y cloc. Ethan Can, y bêl yn sgwar, a Tristan Jenkins yn ei chladdu hi gefn y rhwyd. Bae Colwyn dim, Llanelli 1. Mae Ethan Roberts. Mae yna 3 yn y cwrt yn disgwyl am greisiad i mewn y dawi. O nawthiad y fanna Sean Jordan Davies! Bae Colwyn yn edrych i daro nôl o fewn eiliadau i'r ymwelwyr fynd ar y blaen. Y croesiad i'r cwrt, y bêl yn ôl at Jordan Davies. Golwr yn ei gwylio i'r holl ffordd, heibio'r postyn. Louis Robles, mae Jordan Davies yn y cwrt. Robles dan bwysa gan Joe Lloyd yn ôl at Eunice Cagbo. Cagbo rediad cryf fewn i'r cwrt. Y cliriad allan mo'n cybellad ag Aaron Williams. Dyma Jordan Davies. Coming, syth at y golwr. Ag arbediad da gan Pennock oedd o dan bwysa gan Louis Robles. Norris. At Ethan Can. Pass dda, wan ta Ethan Can ceisio mynd heibio i Salford. Mi nath o'n dda. Coming. Edwards. Yn ôl a Jamie Cumming, wan ta mae'n gyfle fan hyn i Bae Colwyn. Cumming yn edrych i ledu'r bêl a Jordan Davies. Cyffyrddiad rydrym! O, nag oedd wir! Doedd hi ddim yn rydrwm. Oedd hi'n berffaith. Jordan Davies, 37 munud ar y cloc. Oedd o'n edrych fel tas wedi cario'r bêl yn rhy bell. Ond Pennock a Parry, smonach yn y cefn, a mae'n gyfartal. Bae Colwyn 1. Llanelli 1. Peat. Cagbo. I fyny amdani hi. Dyma Roberts. Cagbo yn ôl at Ethan Roberts. Roberts ar ergyd! Ar cyffyrddiad gan Louis Robles. Robles sydd yn dathlu. Robles sydd yn ei hawlio hi. Ond Ethan Roberts oedd y crewr heb unrhyw amheuaeth yn y fan yna. Da ni wedi chwarae munud dros y 45. Jenkins ar geg gornel. Mi oedd angen yr arbediad. Tristan Jenkins yn ei chrymanu hi. Oedd hwnna mynd i mewn o dan y trawst ar yr ochr bella. Williams yn ôl at Cargo. Mae yna 2 yn y cwrt. Os all Cargo gael ei greisiad i fewn. Mae di twyllo'r amddiffynwr yr holl ffordd ar peniad gan Jordan Davies.
syth i ddwylo Alex Pennock, ond y gwaith creu gan Eunice Cargbo. Croesiad, methu cweit cael digon o bŵar ar y peniad yn y fan yna Jordan Davies. Aaron Williams. Ar gei crydd i Bae Colwyn, y golwr yn awdurdodol yn ôl y mewn i dawi gan Cumming, oedd o'n ymwybodol bod o'n ariel i Jamie Cumming! Ni driodd o honna, does a ddim amheuaeth o gwbl. A ia wir fysa Erling Haaland wedi mynau honna. Y dyrniad gan Pennock. A Jamie Cumming nath o'n meddwl dwywaith codi'r bêl yn uchel a mi ddisgynodd un dwt ac yn daclus i gefn y rwyd i ymestyn mantais Bae Colwyn. Cumming, mae Jordan Davies, mae'n Davies chydig o len fan hyn i ganfod Isa Cargbo. Cargbo mynd amdani, mi geith o gyfle eto. Cargbo at yr ochr bella o'r peniad. Matty Hill oedd o. Matty Hill i fyny o'r cefn. Wel, mi fydd o'n siomedig. Na darodd o'r targed yn y fan yna.